Siis ma otsustasin söögi tegemise jätta kus seda ja teist ja lihtsalt. Vist ei läinud paremaks või see esimene? Paremaks läksid. Okei. Peate kõik ilusad ja õnned. Palju õnne sulle minu sünnipäevaks? Meil on peaaegu sarnane vorm. Mul on sellised tellised aga. Need on, ma ei tea, need pidid olema vee jaotumise kohta. Daamid ja härrad, südasuvine bluusipartak siin kirjanikes ilmus on vaikselt algamas. Mina olen Jürgen Roste ja täna toimub siin selline luule ja bluusi ja muusika ja esinevad vabariigi parimad vokaal-instrumentaalkollektiivid, lisaks veel sõnameistrid erinevast vallast. Ja alustuseks meie aastast põnevam rändab tänavamuusik ja leidub Karl Kuusk teie rõõmuks. Mille eest ma maksan teile, see oli päris alene. Ja siis esialgu me alustasime sellest, et me kaverdasime meie mehe Sinist tilkurit ballaadversioonis. Ja siis me mõtlesime, et kuhu edasi minna, sest me ühel õhtul olime kolmekesi ja liiga palju pudeleid veine, et kokku lugeda, ja siis me kirjutasime loo nimega Kopli hoor umbes 30 minutiga. Sind esimest korda nägin kotipuksi juures. Sa olid nii ilus ja soe nagu suvine päike. Su juuksed lehvisid süda suvisest tuules. Su juurde tõttan, kui su hääl ma kuulen. Selle luuletuse nimi on Valged kriibud. Ärge üle mõelge.
Valged triibud ja tuju on hea, valged triibud ja selgeks saab peana. Kahtled, kas võtab viina ning taluda hommikust peavalu ja piina. Kui kahtled, kas võtab veini üks klaas ning vedeleda järgmisel hommikul valudes maas, siis vales suunas liigud, võta valged triibud. See hellitab paariletil meelitavad kutsuvad viskid. Tead, et tahad unustada eilselt, kui leevendust ei paku miski. Kui saatan õlal survestab jooma sind vinti ning uputad oma suitsiidsed ideed abivalmis absinti, siis hullumeelsuse ja geniaalsuse piiril liigud. Võta parem valged triibud. Aitäh! Ivar Sild tuleb maalt oma kassi juures, küll on kindlasti mõned valged triibud ka kuskil. Kassil ei ole triibe. Languline on. Kui sul on parasjagu iga jännata olemine, mingi muu põhjaline või laiapõhjaline, ent pilmiselt kitsas meeleolu, siis tasub veidi pöörduda palves, löötamas, kiulamises kellegi millegi poole. Enne liiguta käsida suunas ja siis küsin märki kassi kolgi. No vähemalt üht. Niisama nüüd küseise. Usu ilma usuta, et varem või hiljem leiab karvane jumalus juurde tee, mitte hakata oma värke riunuma ja liukuma ja piitsuma ja kuritsema ja millalgi lõpu poole kaote lõppolisema. Et ainult küsimärgid kahe liigi vahel, ent tegelikult lõpmata armastus. Mäletad, meil sa oma vanemaid eriti seda füüsilist pihkama hakkasid. Kas mäletad? Mäletad ju neid esimesi karvu seal piirkonnas ning sedagi, et pole üldse tarvis end pesurumist teiste seltsis häbeneda, kuna suguhormoon on sind õnnistanud. Üsna ürgne, lihtne ja elementaarne tunnete kokteil, mis voorus su kõris ja hakkas häält küpsetama ning mõtteid koondama veidi laiemaks kui peks. Äkki tajusid luulet ja kunsti millegi enam nagu pelgupaika kaarte vaest. Siis jah. Küllap siis võitis viha ja arvestamatus maad. Erik Järtsek, mis ta ütleb, Rob Blue Brothers või? Rob Blue Brothers. Ole vahe, võikstab. Tulge siia! Luuletus ise sündis läbi selle, et kõigepealt räägime sellest, et oleme siin siis Jürgeni järgi sünnipäeva ajaks ja minu ja Ats lihtsalt tahame, et oleks üks aus esinemine. Kõik me teame Tartut, kõik me teame Viljandit, aga mis asi on Haapsalu? Liina Lembeline pilves väljas esineb. Haapsalu korterid, mis väiksemad vennad Tallinnale. Taevas üks suur hall. Iga korter on nagu väike makett, väike brošüür, perepakett. Tohuva, pohuva. Üks koht, mis tõesti ei tea, kes ta on Haapsalu. Viljandi, Folk, Tartu, ülikool, Põlva, väike Hitler, Paide, Veeni, plaksutaja, Türi. Vanemad inimesed tõukamas teineteist. Kas ma juba mainisin, et see taevas on kuradi hall? Haapsalu üks suur pattude kogu, mis matab su endasse nagu lapsepõlve mälestuste hägu. Aga oli kui saab. Nagu neitsidega, nii ka linnadega, kas 10 sekundiks, minutiks, kuuks või aastaks, aga alati armun. Nüüd on luuletus, mis ma kirjutasin umbes paar päeva tagasi sellest noormees siin, see Ats ja tema kuu, ta saab kõige parem lihtsalt võtta kuuna kokku ja see on temast luuletus. Härra Luuna, mitu nime õhtu looja, kuhugi on kadunud kuu, kohtume me täna siin üdini veres ja higis luu. Härra Luuna, mitu silma vaatab, kui sulged väiksed päiksed. Mitu silma sulle vastu vaatab, kui sinu peegeldus reise võreneb. Mitu hinge sulle sosistab, kui enda hääle vaevad sõlme keerutad. Härra Luuna,
kui sinult küsida, kas oled valge musta täpiga või must-valge pleppiga, mis sa ütled siis, kes sa oled, kui keegi julgeb su hinge põhja laskuda. Ära luua. Seal ei ole kurja. Seal ei ole hoima. Seal on väike päike, mis kukkus kõikidesse ja tšii. Edela-Eesti viimane kauboi, terve mõistuse volinik lõunapoolsel Eesti Vabariigil ja Pärnu šerif Kivisilmik. Oleme kuulanud täna siin palju suurepärast muusikat ja sellepärast ma räägin teile ühe loo, kui hea muusik mina olen. Kunagi ma tegin bändi ja siis Vau Saiks oli selle bändi nimi. See tänapäeva kultuurikeskkonnas ei tähenda suurt midagi. Saiks oli üks Poola piraatkasseti-firma. Ma olen sellest ajast, kui inimeste meelekontrolli teostasid piraatkassendid. Ja sai bändi tehtud ja mind kutsuti, see on väga suur au, kutsuti ansambli Koer Plaadi Pure lindistuseks stuudiosse. Küsid oma lugu Hingede rändamine, Tuglase auks, kuna ma olen Tuglase fänn. Ja kuna ma olen ka Beatlesite fänn, siis ma olen tõenäoliselt suurim Eesti muusik, kes on kasutanud sellist refrääni Hey Jude. Hingede rändamise loo refrääniks oli Hey Jude. Ja ma laulsin selle loo sisse esimese korraga stuudios ja kõik vanad bändimehed imestasid, olid põrmus minu ees. Et sellepärast ma ei hakka praegu siin teisi muusikuid nagu alandama ja loen lihtsalt luuletusi. Memuaarid, esimene köide. Memuaarid. Ma mäletan täpselt seda, kuidas ma sündisin. Iga viimast või detaili võin taastada kõik sündmused. Munaraku viljastumisest kuni esimese hinge tõmbeni. Ma oletan, et teie ei mäleta munaraku viljastumise tunnet. Lõhna, maitset ega mõtet. Ma ei tea kedagi, kes mäletaks. Mõned mäletavad sündi, aga enne seda ei meenu midagi. Ma ei imesta. Küllap pole ka sinu munarakus midagi huvitavat. Kui sa sündiksid eostatud jalgpallist, küllap see jääks sulle meelde. Ma tõesti tunnistan ausalt, et ma ei vaadanud seda jalgpalli MM-i ülimäära palju. Ma olen sportlane, ma tegelen sportlane. Parem vaadata kui üldse mitte midagi, see on ka parem kui rõivase poliitika. Mulle ei meeldi võõrad inimesed. Ma ei taha võõraid inimesi. Nii nagu iga võõrsõna kohta on olemas ilus eestikeelne vaste. Nii on ka iga võõra inimese kohta mul tuttavate inimeste hulgas oma inimene. Ja ma olen tuntud haikupoeet, siis ma loen vahel haikusid. Ja see on üks minu viimaseid haikusid, mille nimi on Pillev ja Jaanlind. Surun oma näo ükskord perssest välja ja pea liiva alla. Veteran ja valu. Ma olen kunagi palju sõjateemalisi raamatuid ja ärge naerge midagi. Eesti on augusti teisest nädalast jälle sõjas, seekord me valame verd Malis demokraatia, uraani ja kulla eest. Veteran ja valu. Arizona kivikuhilad nagu Miltoni kaotatud paradiis või demokraatide kaotatud kõrbesõjad. Ameerika sõdur on veidi üllatunud ning vanaks jäänud. Ta meeldib rääkida valudest ja haigustest. Üldse ei ole Ameerika sõduri elu ja surm kerged. Noorena ronib ta soomusmasinast välja ja kiunub kui kojott. Ei neil ole kerge kellelgi. Priidu Peier sai õppustel soomuki luugiga pähe. 60-kilone laks, aga luuletamist ei sega.
Adorno ei saanud enam pärast holokausti luuletada, aga Kareva sai küll ja Meier sai luuletada nii pärast holokausti, Vietnami sõda kui pärast Karevat. Kerge see midagi ei olnud. Tere Siim, ma kirjutan sulle sellepärast, et teie silmad olete kui kuivkäiglad. Üks kusemiseks, teine sittumiseks, nii on öko ja nii jääb. Teie silmad olete nagu 2 jalamatti, üks tekiks, teine madratsiks. Teie silmad olete kui Kõdurajooni pellik, alati veekalk veel, tihendid läbi, torud ka läbi, elu alles ees. Lõpeta üks tee viimane hitt. Ma teen viimase senti siis. Hipimuusika peab vaikima. Juhtusin nägema saadet, milles peteti koledaid naisi. Miks koledad inimesed ei võiks surra teadmisega, et nad on koledad ja seda ei ole mitte midagi teha? Miks nad peavad surema lollina? Aitäh! Palun ma endagi siia Siim Erki Andres Nuudi. Maali Kandrol oli ühes luuletuses sees sõna hobuse füla. See loodusluuletus muide. Ja kirjeldas seda, kus ta autoga sõitis, kas ta nägi, kus liiklusmärgile, kus oli hobuse pilt, oli joonistatud tohutu suguelund külge. Et see oli täiesti nagu, et sa võid Eestis nagu maanti peal sõita ja seda näha, aga kui sa loed kell 21.35 seda ETV-s, siis see on keelatud. Ja siis, kuna siis loeti luuletajate sõnad peale, et milliseid sõnu ei või kasutada, siis esimene luuletus, mis tuleb ettekandele, on mul koostatud Viljamanni sõnaraamatu põhjal, kus ma kasutasin sõnu ja väljendeid, mida mingil juhul televisiooni ei lastaks ainult, et Eesti televisiooni töötajad ei ole Viljamanni sõnaraamatut lugenud. Ja see õhtu on nii ilus, nii neetult ilus, et ma ei saa teile jätta rääkimata tema kustumatust ilust. Külaservale, vajulisele mälule on kogunenud salajane silman, on südatud lõke ja õhk tiine ärevusest. Vana nihverdoosi mängija, aga värtab ja värtab ning puujalaga lööb tema ümber tantsu. Õhtu edenedes püüavad külapoisid üksteist üle turbata Moskari lugudega. Poisid nagu männijuulikad, nagu Uku Enesi uhri nuiad. Pärast pilkavad üksteist lauluga. Kuhu suksu poisi kannud või kas sälg on mehe ära aanud? Ja täiskuu vaatab lageliku üle nagu vana viideküll. Peab hommikuvahetuses kõlgad süte kohal lahti, aga siin säälel viiulit saetakse putsaste vahel. Ja see hommik on mõnele veel ilusam kui õhtu, sest mõni hommik saab olla veel ilusam kui õhtu. Kui luutust ei mõista enam lausuda,
lämmides, kommides, kõmmides, pommides, pommides, haukema huult. Hei, tule, vanakene peremees, kas laps kusse, tormina püsika seis? Või tormates, haugates, vabandais viimastes, hambused viimastes, millal see ikka õues tee? Mina olen kadunud poiss, aga see trikk on selles, et mind ei leia üles selles elus.
igasugused viimased mehed tuleks sinu pole dance'i vaatama, aga minu omad oleksid, mul oleks palju laiem skaala, kes tuleks mind vaatama. Ma arvan, et Eesti kultuuri vanamutid tuleks ka vaatama.